Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, selamat beristirahat. Pagi kita memulai kerja dengan penuh semangat dan mengucap doa Bismillahirrahmanirrahim. Dan sampai saat ini kita udah melakukan pekerjaan yang sangat profesional, dan kita akan menuju ke rumah makan yang disediakan oleh perusahaan PT Mitra Karya Makmur misalkan. Dan kita menuju ke warungnya ini, ke rumah makan, sangat jauh sekali dari STA 30 plus 000 bersama operator bulldozer Bapak Ajid dan kawan-kawan lainnya. Kita melakukan pekerjaan timbunan area STA 30 dan menggunakan truk angkutan tanah menggunakan Isuzu Giga. Terima kasih vlog hari ini. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.